Салем, достар! Қалдарыңыз қалай, как поживаете? Тема сегодняшнего урока – «Менің отбасым», «Моя семья», «Менің отбасым». Эта тема важная и очень нужная. Заодно мы научимся добавлять притяжательное окончание. Приступим. Кеттік. Первое слово – «әке», «папа». Әке, менің әкем, мой папа. Танысып қой, бұл менің әкем. Познакомься, это мой папа. Танысып қой, познакомься, бұл менің әкем, это мой папа. Танысқаныма қуаныштымын, рада знакомству. Танысқаныма қуаныштымын. Келесі сөз ана, мама, ана. Менің анам, моя мама, менің анам. Танысып қой, бұл менің анам. Познакомься, это моя мама. Танысып қой, познакомься, бұл менің анам, это моя мама. Танысқаныма қуаныштымын, рада знакомству. Танысқаныма қуаныштымын. Келесі сөз әже, бабушка. Әже, менің әжем, моя бабушка. Менің әжем. Танысып қой, бұл менің әжем. Познакомься, это моя бабушка. Танысып қой, познакомься, бұл менің әжем, это моя бабушка. Танысқаныма қуаныштымын, рада знакомству. Келесі сөз ата. Ата, дедушка. Ата. Менің атам, мой дедушка. Менің атам. Танысып қой, бұл менің атам. Познакомься, это мой дедушка. Танысып қой, познакомься, бұл менің атам, это мой дедушка. А как сказать «рада знакомству»? Давайте вспомним. Рада знакомству – это танысқаныма қуаныштымын. Танысқаныма қуаныштымын. Как вы заметили, когда вы говорите «моя», «моё», «мой», на казахском добавляете слово «менің» и плюс окончание «м». Например, бұл менің отбасым. Это моя семья. Мой, моё, моя будет менің и слово, которое вам нужно, добавляете окончание «м». Следующее. Чтобы сказать «твое», «твоя», «твой», говорите слово «сенің» и окончание «ың». Не «ны», а «ың». Бұл сенің отбасың. Это твоя семья. Бұл сенің отбасың. Бұл сенің анаң. Это твоя мама. Бұл сенің әкең. Это твой отец. Бұл сенің әжең. Это твоя бабушка. Бұл сенің атаң. Это твой дедушка. Идем дальше. Ага, старший брат. Менің ағам, мой брат. Сенің ағаң, твой брат. Бұл сенің ағаң, это твой брат. А как сказать «это мой брат»? Бұл менің ағам. Бұл менің ағам. Следующее слово «іні». Іні. Младший брат. Менің інім, мой брат. Сенің інің, твой брат. Бұл сенің інің, это твой брат. Келесі сөз әпке. Старшая сестра. Менің әпкем, моя сестра. Сенің әпкең, твоя сестра. Менің әпкем, сенің әпкең. А его либо ее сестра будет оның әпкесі. Оның әпкесі. Следующее слово «младшая сестра». Чтобы сказать «младшая сестра», используем два слова «қарындас» либо «сіңлі». Зависит от того, кто говорит. Қарындас говорят мужчины. Сіңлі говорят женщины. Менің қарындасым. Моя сестренка. Менің қарындасым.
Менің сіңлім, моя сестренка. Менің сіңлім. Сенің қарындасың, твоя младшая сестра. Сенің сіңлің, твоя младшая сестра. Достар, мы уже знаем, чтобы сказать твоя, твое, твой, мы используем слово сенің и окончание ың. А чтобы сказать его либо ее, добавляем окончание с, если слово заканчивается на гласную букву. Например, как слово аға, іні, әпке, сіңлі. А если слово заканчивается на согласную, добавляете либо Давайте прочитаем вместе. Бұл оның ағасы. Это его либо ее брат. Бұл оның інісі. Это его либо ее младший брат. Бұл оның әпкесі. Это ее сестра. Бұл оның қарындасы. Это его младшая сестра. Тут, как вы видите, слово «қарындас» заканчивается на согласную, поэтому окончание у нас просто Бұл оның сіңлісі. Это ее младшая сестра. Келесі сөз ұл. Слово «ұл» означает мальчик и сын. Менің ұлым, мой сын. Сенің ұлың, твой сын. Оның ұлы, его сын, либо ее сын. Біздің ұлымыз, наш сын. Менің ұлым, сенің ұлың, оның ұлы, біздің ұлымыз. Следующее слово қыз, девочка и дочь. Менің қызым, моя дочь. Сенің қызың, твоя дочь. Оның қызы, его дочь, либо ее дочь. Біздің қызымыз, наша дочь. Следующее слово немере. Внук, либо внучка. Менің немерем, моя внучка, либо мой внук. Сенің немерең, твой внук, либо внучка. Оның немересі, его внук, либо ее внучка. Біздің немереміз, наш внук, либо наша внучка. Чтобы сказать ребенок, используем слово бала. Бала, ребенок. Менің балам, мой ребенок. Сенің балаң, твой ребенок. Оның баласы, его ребенок, либо ее ребенок. Біздің баламыз, наш ребенок. Чтобы сказать наше, наш, берем слово біздің и окончание мыз. Біздің қызымыз, наша дочь. Біздің ұлымыз, наш сын. Біздің баламыз, наш ребенок. Біздің немереміз, наш внук, либо внучка. Давайте повторим окончание, которое мы прошли. Если вы хотите сказать «моя», «моё», «мой», тогда берете слово «менің» и слово, которое вам нужно, к нему добавляете окончание «м», «м». Если ваше слово заканчивается на гласную, как слово «әке», добавляйте просто «м», «әкем». А если слово заканчивается на согласную, как слово «қарындас», и слово у вас твердое, добавляете окончание «м». Если у вас слово мягкое, добавляете окончание «м». Например, как «інім». Следующее слово это «сенің». Твой, твое, твоя. Также, если слово заканчивается на гласную, добавляйте «ң». А если слово твердое «ң», а если мягкое «ң». Чтобы сказать его либо ее, говорим сначала слово «оның» и окончание с. Добавляется, когда слово заканчивается на согласную. С добавляется, когда слово заканчивается на гласную. Например, как анасы, әжесі. А чтобы сказать наше, наша, наш, говорим сначала слово біздің и также добавляете окончание мыз,
ымыз, эмес. Мыз добавляете в случае, если слово закончилось на гласную. Ымыз, эмес добавляете, если слово закончилось на согласную букву. И в заключение давайте повторим слова, которые мы с вами изучили. Әке, папа, ана, мама, әже, бабушка, ата, дедушка. Аға, брат, іні, младший брат. Әпке, старшая сестра. Қарындас, младшая сестра, говорит мужчина. Сіңлі, младшая сестра, говорит женщина. Ұл, сын. Қыз, дочь. Немере, внук либо внучка. Бала, ребенок. Достар, у нас получился вот такой вот маленький урок. Надеюсь, вам было понятно и интересно. Я хочу выразить благодарность за подписку на канал и лайки. Очень ценю вашу поддержку. А кто не подписан, подпишитесь. А я говорю вам, көріскенше, увидимся.